Bahai khe state border par wngkha saisi maliya, Karnataka ni simi bahai khe Andhra Pradesh o sokbaikha saisi maliya do, mane khe chwng je tongma jaga ni room ni simi chwng tabuk naina hwn phaimani jaga wngkha Hosli Hills bo puila phaidrop ta, hinkhe chwng phaima to highway twi phaiya, para para twi phaima bagwi police rok check post rok khaijaya ta pura free, hinkhe bagwi saimaliya bahai khe Andhra Pradesh o sokbaikha hinwi. Jephuru gari plate number nugwi se saimano, "Are, chwngba Andhra Pradesh o sokbaikha lai," hinwi. Naidi oro view rok. Purana mura mura kuchuk kuchuk hatai mura mura lama rok kongpai mongpai mang. Tabuk kisa oro bathagwi bolok chengwi rwkha ta. Ani je buliti bo lengjak kha. Bo lengjak sukha. Pura non stop phaijakmani kutung thangkha bini engine rok. Abagwi kisa tabuk oro ang omo hai nai tongo do, boroni simi ang bolok chengma chana hinwi. Je jaga o view kaham mano aphuru ah jaga ni simi ang bolok chengnai hinwi wansugwi namani hinkhe kaisa se malaiya je aswk 100 kilometer chalogwi phaikha kaisa se malaiya hinkhe ba bolok chengjakliya oro phai cheng rw phaikha ta. Yang ni borok ta local borok ta borok khe local rok ta. Norok aswkno omo hai khe trip rok khaina muchung tongkha ta, norokni thani scooty tongo, bike tongo, buino idea rok ta nadi, mane je sinijak rok ta. Ang omo hai khe trip khaina muchungo, ang hakchal o thangmano, oni state o thangde mano rok hinwi. Omo hai khe swngkha hinkhe borok tamo sanai sanda, "Are nwng scooty bai thangde mano ba?" hai se hinjagano. Lama odek modek no nini gari nosto wngpaino hinwi sajagano. Je tongo baino start khaidi nini thani imang tongkha hinkhe, omo hai khe buino swngwi kunu lab kwrwi. Abono jora bo ma naising ta buphuru simi chwng start khaimano chini journey no hinwi. Haimani tabuk swk jora tani wngya kho omo twi chikon bikon chiko. Je wansukmani hai wngya kho tabuk swk jora twi sokpaiya kho ta khlaiwi maya kho. Hinkhe tabuk oro ni lam rwnai bwskang thangwi nailaigana. Lengjak sukha scooty purano. The neon signs light up the night. Iko chwng oro phaio do, o swijak Hosli, o Hosli Hill ta, Hosli Hill hinwi o jaga o oro phaimani. Hai phano chwng main view point no sogwi ko, tabuk tai bisi kwrwi khe ta sogwi nani, hingkhe tabuk chwng thangwi tongo. Scooty ni tabuk tam sanai thok bo kwrwi kha, petrol bo kwrwi kha. Kwchak wng thangkha. Kwchak wng thangkha. Tabuk saimliya, oro onek chalo highway bai tamjongno bwskango. Hamono tabuk bwskango thangwi view point o thangwi naigana bahai, bahai. Ba aswk kwdwngma hachalma phaimani yagulo tabuk se chwng view point o sokphaikha. Mar khe nobar sijak tongkha oro. Naisingni suka tabuk nai nobar mangsi khe kok bahai sanai. Video khaina soso jora riya hai tongsa aswk nobar, aswk nobar sijak. Nala nala bwkhanai tam bai kha mwkhang mwkhang mwchang bai liya le. Aswk hai khe bwkhanai khai rwbai kha. Jaga hwnkhe cholo. Yang ni hapung hatai rok, mura rok, sining ni haya ta, sining North East ni haya. Sining khe bolong tongo. Besibak hwnkhe thalik buphang bang ya. Hwnkhe pathor kotor kotor, pura plain wng tongo. Mane sapung tong clean hai tongo. Mane kisa buphang rok tongo na. Aswkno, aswk bolong wngya yango hwnkhe. I yang ni bolong no alada, buphang no alada mo hai. Hwnkhe jodi se North East o hwnkhe waterfall rok wngkha ta. Tamo sa kwnwi hwnkhe aram nangya ta, teisa borok rok tong nango logi o, dol rok tong khe chao. Aram nangya hai wngthao. Abo thana swkang teisa view nai, nai nai sini ta. Tabuk bagwi bono yakar kwlang sinai. Mane kisa silent jaga naina muchung do, oro khe nobar disturb khaima hai kwlaio. Mane video khaina se jora riya, photo buna bo jora riya hai. Hai bwkhanai rok se koborno tongo. Wasiri mangsa ma tongo wasiri. Photo rok bunani, video rok khlainani jora se riya. Hai nobar phai tongwi kho. Hai ta. Hwnkhe teibo hachal bwla. Abagwi thangma chao dakti. Oro network bo maya tongo. Petrol bo kwrwi. Aboni lam rwma chao. Bo jaga petrol pump tong. Google o thangwi search khaiwi dawi talangma chao. Bui khe bahai khe sachwng rok khe travel khai sirina hachal hachal khe nokno yakarwi. Bahai khe borok bwkha phaina. Chini kwnwi kwnwi wngwi phano se aram nangya, aram nangya hai wng thango. Hachalma phaio hinwi. Tabuk pherok thangsinai. Lama risinai. Tabla kaikha. Swrapsa bai na kai thangkha. Last thana swkang tesa tolao mo hinkhe tolao sopaikha. Mangpili video khai twlangsinai. Lama nai, lama bahai khe phai. Mai se lama. Hingke tabuk hingke oro ni simi 115 kilometer aswk kwchalma. Hingke Google o bo search khai naikha petrol pump maya. Nukjakya oro. Nukjak wng tongo. Yang thangte thangte malai thotok hai ma tongo ta. Hingke thangsinai tabuk. Eko mono naina bagwi chwng ma phaio ta. Ang thang hingke view point malai bwla. Hingke tabuk thangna bagwi tension wng tong nari. 2 hours, 11 ko tai 111 kilometer tongkho. 111 kilometer. As hasalma. Yang hingke besibak eko toma toma kaijak nugo ta yango Andhra Pradesh o. Toma toma soro, toma toma kaijak. Tei yango maibu bori chao. Ayang Karnataka ni haya ta. Ayang ke ragi bol chalai, ragi bol mai kwrwi ayang nukya. Kheto bo kwrwi, twi bo kwrwi kheto o. Pura kusi dry. Yang ke kheto phano twi bo tongo. Chini hai tong ta kheto rok. Lama gana tabuk lama thangtwi nukha hingke phunugwi twlango.